Konfeshon Anónimo ta presentá. Nos a bin deskubrí ku e muhé ku mi ruman hòmber a kasa kuné, en realidat tabata su amigu di infansia. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Na 2021 eigenlijk tur kos a bin sali na kla, pero mi ta bai konta boso for di prinsipio kon tur kos a kuminsá. Temporada mi ruman hòmber tabata na skol primario, dus na kleuterschool, mi tata a haña un bon trabou na Suidat di Mexico. Asina ta ku nos a muda bai biba ayanan na Mexico. For di e promé dia na skol nobo di mi ruman hòmber, mi ruman a hasi un gran amigu ku un otro mucha hòmber. Mi ta bai referí na e mucha hòmber ei komo Ernesto. Ernesto tabata físikamente mas grandi, mas haltu ku mi ruman, dus el a bira ban bisa manera su protektor. Ernesto tabata na e skol kaba keseinan i mi ruman tabata e gai nobo di kual ya pa un manera òf otro ora bo ta esun nobo bo por haña bo ku otro muchanan ku no ta gusta bo keseinan. Dus Ernesto a tuma manera e ròl di ta e protektor di mi ruman hòmber. Mi ruman ku Ernesto a bira asina será ku otro, nan tabata bai tur kaminda huntu. Asina nan a sigui krese huntu, siguiendo e mesun skolnan te na momentu ku nan a yega middelbare school. Ernesto tabata literalmente manera parti di nos famia. Tur evento ku kos ku tabata tin, nos tabata invit'é. Nos tabata stima Ernesto masha hopi mes. Sinembargo, ora nan a gradua di middelbare school, e mama di di Ernesto a disidí di muda pa bai buska un mihó bida na Merka. Apesar ku den prinsipio e amistat entre mi ruman ku Ernesto a sigui, despues di tempu, dor di problema keseinan di un motibu òf otro, e amistat entre Ernesto ku mi ruman a bin para Kaba na nada praktikamente bo por bisa. Ernesto a hasi su bida ayanan na Merka, el a konosé otro amigu keseinan, i mi ruman tambe a sigui ku su bida aki na Mexico, konosiendo otro personanan, otro amigu keseinan. Un poko despues mi tata a bira malu di kanser i lamentablemente el a bin fayesé. Mi mama a keda su so ku nos tres. Dus nos ta tres ruman. Mi ruman hòmber ta esun mas grandi, ami di dos i mi tin nos tin un ruman muhé chikitu mas. Mi ta kòrda ku e tempu ei mi ruman mester a stòp temporalmente ku skol pa e por a bai traha pa yuda mi mama ku e gastunan di kas. Debí ku dor di e enfermedad di mi tata y e fallecimiento y tur e cosnan hopi gasto a bin erbij y mi mama no tabata por su so. A keda un tempo asina despues mi ruman a bolbe school el a logra caba middelbare school si. Nos tin algun primu ku tabata na Merka i dor di e situashon nan a proponé mi ruman pa bin Merka serka nan pa asina e por generá mas sèn pa e por yuda nos mas mihó. Nan tabata tin un kaminda di keda p'e plus nan tabata tin un trabou tambe p'e na kaminda nan mes ta traha den konstrukshon. A keda asina, mi ruman a disidí di bai i kos a kuminsá kana masha bon p'e aya na Merka. E tabata manda sèn pa nos i e tabata yuda nos hopi bon. Danki na su esfuerso, el a drecha nos kas, a paga skol privá pa mi ruman muhé i ami, i nos situashon ekonómiko a mehorá masha masha hopi mes. Tur kos a kambia na aña 2016. Mi ruman a yama nos pa bisa nos ku e tabata muda for di Texas pa bai California. Nos ora mi ruman a bai Merka promé, e tabata keda na Texas serka mi primunan. Pero el a yama pa bisa ku e ta bai muda for di Texas pa bai California. Esei a sorprendé nos masha hopi mes, pasobra nos no tabata tin niun famia ayaná na California. I bida tabata mas karu na California, pero el a djis bisa ku un amigu a kaba di kontakt'é i tin un trabou mihó p'e aya na California, dus el a disidí ku e ta bai muda bai California i tambe e ke eksplorá e horizontenan eibanda. Oké, a keda asina, nunka el a duna nos mas detaye, ni nòmber di e amigu ni su adrès. For di e momentu ei nos a kuminsá nota kosnan straño. El a stòp di yama nos tur dia i awor e tabata usa kada un òf dos siman pa yama. Un tempu despues el a bisa nos ku kosnan no tabata bai asina bon mas i a kuminsá manda únikamente 50% di e sèn ku e tabata manda semper, òf e sèn ku el a kustumbrá di manda, ban bisa. Pa e tempu ei ami tabata traha kaba, asina ta ku mi tabata yuda na kas i nos a disidí di no preshon'é ku e tin ku manda loke el a kustumbrá di manda. A keda asina, añanan a pasa, nos a pasa pandemia i na 2021 mi ruman ta yama mi mama pa duna nos un gran notisia. El a bisa nos ku el a konosé e amor di su bida i e tabata pa bai kasa. E tabata kier pa nos a biaha bin Merka pa su kasamentu. Naturalmente pa nos hasi e biahe, komo nos ta na México, nos tin ku pidi visa pa nos por bai Merka, pa nos por drenta Merka. Dus nos a bai pidi visa i pa algu di mala suerte ban bisa, pa ami i mi ruman, nan a ninga ami ku mi ruman e visa, pero esun di mi mama sí nan a aprobá. Es desir, ta mi mama so por a bai e kasamentu di mi ruman hòmber. Dus ami ku mi ruman, lamentablemente, nos ta tin ku keda pasobra nos no por a drenta Merka sin e visa. Tempu a sigui pasa, nos ta den 2021 ainda, i na novèmber 2021 mi mama a hasi su biahe pa Merka. El a drecha su maleta i el a biaha pa Merka. Mi ta kòrda ku e kasamentu tabata dos siman promé ku Dia di Akshon di Grasia, Thanksgiving. Ora mi mama a konosé e frei di mi ruman hòmber, el a komentá nos na telefòn despues ku e tabata un mucha muhé masha bunita i amabel, ku tabata kushiná ekselente, ounke ku e bista krítiko di un hende muhé grandi, un señora mayor, el a bisa nos ku el a nota sí ku e mucha muhé tin basta sirugia estétiko. Dus e tin hopi dilanti i patras keseinan. Pero ku e mucha muhé ta agrad'é. E kasamentu di mi ruman ku su kasá tabata solamente via sivil. No tabata tin ni fiesta grandi keseinan, gewoon algun tiki íntimo i un selebrashon chikitu. Remarkabel tabata ta ku niun famia di e mucha muhé no a asistí, solamente dos amigu di e mucha muhé a bai, mi mama ku e primunan di mi di nos ku a bin di Texas bin California pa asistí na e kasamentu di mi ruman. Hey, si bo a yega te aki nada di e video, mi kier a invita bo pa corda like, share y subscribe. Danki! E selebrashon tabata na un restorant, dus praktikamente ta sali korte i nan a bai restorant mesora kaminda ta tin un reservashon, ta tin un espasio reservá pa mi ruman selebrá su kasamentu. Tur kos a kana bon, kasamentu a bai bon, selebrashon na e restorante tambe a bai bon i dianan a sigui pasa. E biahe di mi mama tambe tabata bayendo bon, mi mama konosé Merka, mi mama pasa Thanksgiving i Pasku huntu ku mi ruman i su kasá. Pero un par di dia promé ku aña nobo, dus pa nos a drenta 2022, tur kos a sali na kla pa falta di un bisiña ku tabata biba den e área kaminda mi ruman tabata biba ku su kasá. A resultá ku e bisiña tabata di e mesun pueblo di kaminda mi welanan ta bin, mi welanan di parti mama. Dus esei a pone ku mi mama ku e bisiña a manera sera mashá ku otro durante e estadia di mi mama pasobra bo sa ta mesun pueblo dus e kombersashon tabata bai dushi. Den un di e bishitanan entre mi mama ku e bisiña, e bisiña a bira bisa mi mama, Ai, mi ta masha kontentu ku apesar di bo edat, bo ta asina habrí na mente i ku no a importá bo ku bo yu hòmber a kasa ku un otro hòmber. Bueno, awor un muhé, pero biológikamente un hòmber sí. Mi mama a keda den shòk total i a bis'é ku e mester ta konfundí pasobra e ta mira ku ta un hende muhé mi ruman a kasa kuné i e no ta mira nada straño. E bisiña ta bolbe insistí ku mi mama bisa mi mama ku nò, señora, biológikamente e kasá di bo yu hòmber ei ta un hòmber. El a operá hopi. E bisiña ta bisa mi mama tambe ku nan konosele for di tempu atras ora kasi praktikamente el a yega bin biba einana. Nan konosele di tur tempu komo Ernesto. Mi mama a keda den shòk. Tabatin era un baño di awa friu a baha riba dje. Pero mi mama no a bai mas den detaye ku e bisiña, el a despedí di e bisiña i a regresá kas di mi ruman bèk mesora. Komo ku mi ruman i su kasá tabata na trabou, mi mama a yama mi na telefòn na yoramentu, ku su preshon a subi i i ku e ta kompletamente konfundí, bisando mi ku awor ku e ta pensa riba dje, e ta kere ku kisas e bisiña tin rason, pasobra anochi ora e ta mira e kasá di mi ruman sin makiyahe, e ta manera ripará ku den su kara e tin manera algun rasgo manera maskulino. Pero e no a duna e kos importansha pasobra el a bisa ku esei no nesesariamente ta nifiká nada. Ami na mi turno ora mi mama a sera ku mi na telefòn, mesora mi a bèl mi ruman hòmber i mi a orden'é bis'é pa e bai kas p'e bai papia ku mi mama pasobra ami tampoko no sa kiko ta pasando i mi mama ta bisando hopi kos i e ta bisa ku su preshon a subi. Ta su soda na kas pa por fabor e bai kas i duna mi mama e splikashon ku e meresé. A keda asina, mi ruman a bai kas. El a papia ku mi mama, pero na prinsipio el a purba di nenga tur kos. Pero mi mama a konfront'é i a bis'é ku e tabata preferá di tende e bèrdat di boka di su yu ku e tend'é riba kaya i bira bofon di otro hende. Finalmente, mi ruman a kuminsá yora masha duru mes i a konfesá ku sí, ku el a kasa ku Ernesto, su amigu di infansia. El a splika mi mama tambe ku Ernesto a kambia su nòmber legalmente i ku el a hasi kompleto su transishon físiko kaba. I siendo suidadano amerikano, e tabata yudando e tambe ku su papelnan di residensia. Debí ku temporada ku mi ruman a bai Merka, ku e tabata na Texas aya, el a bai ilegalmente. Mi mama ku un kurason kibrá a puntra mi ruman si nan lo por a bai dun'é ñetu, riba kual mi ruman a respondé ku e úniko opshon lo ta pa adoptá. Na e momentu ei mi mama a eksigí pa e kumpra su pasashi di regreso bèk pa México mesora. Mi ruman a pidié na yoramentu pa por fabor e keda te yanüari manera nan a plania, pero mi mama no ker a tende, mi mama no ker a sa. Ora e kasá a yega kas, mi mama ta konta ku el a enfrentá e tambe, pero e no a bai mashá den dentaye kiko tur el a bisa e kasá di mi ruman. Dos dia despues di e insidente, dus ku mi mama a haña sa e bèrdat, mi mama ya tabata den avion kaba di regreso pa kas, dus biniendo bèk Mexico. For di e dia ei na 2021 te ku e dia di awe, mi mama no a pordona mi ruman. Den tur e tempu ku a pasa ei, despues di e insidente te ku awor aki, mi ruman a yega di bini Mexico na algun okashon kaba di bishita, pero mi mama a ninga retondamente di risibié òf di tin kontakto kuné pasobra e no ta aseptá e mentira di parti di mi ruman i mas ainda e echo ku mi ruman a terminá na kasa ku su amigu di infansia. Di otro banda, ami ku nos otro ruman muhé a disidí di laga prehuisio un banda i nos a duna nos mes e oportunidat pa konektá mas ku nos kuñá i di sostené nos ruman hòmber den su desishon. Ami semper ta pidié pa e tene pasenshi ku e speransa ku un dia mi mama lo sana di e gòlpi aki i lo komprondé e situashon i aseptá ku su yu simplemente a haña su felisidat den e matrimonio ku su amigu di infansia. Si bo gusta drama real na Papiamentu abona awor y bira parti di nos comunidad. Manda bo historia anonimamente esaki ta bo safe space. Nos no ta huzga nos ta nara so. Confesion anonimo e link ta den bio. Mi ta duna bo e voz, mun ta duna bo oido.